Pamiarsa, ring sajeroning nambakin banjir ring Bali, normalisasi tukad miwah waduk muara ring Denpasar miwah Badung patut digelis kamargiang. Nanging pangupaya inucap patut kasarengin rasa eling kramane ngemit kabersihan palemahan saha tugas nelebang uger-uger indik tata ruang. Manut tokoh masyarakat Kuta sane sapisanan anggota DPRD Badung, Wayan Puspanegara, paiketan dane ngicen apresiasi majeng pemerintah, pamekas Kementerian Pekerjaan Umum nglintangin Balai Wilayah Sungai Bali Penida, sane sampun ngawit ngutsahayang normalisasi Waduk Muara Nusa Dua sane pinaka embahan yeh Tukad Badung. Parikrama inucap kaaptiang sida nees banjir ageng sane mamargi ring galahé lintang. Tios punika dane taler ngaptiang pangupaya sakadi inucap kamargiang ring Tukad Mati, sane nglintang ring wewidangan wisata Kuta, Seminyak tur Legian. Pamargi inucap kabuatang antuk nambakin banjir ring sami gita utawi Seminyak, Legian miwah Kuta. Kita apresiasi sih sama Kementerian Lingkungan Hidup yang melalui Kementerian PUPR sudah melakukan ekskavasi di beberapa titik ya, terutama di wilayah Denpasar, di Tukad Badung, hingga ke Muara Nusa Dua. Sementara beberapa sungai atau tukad masih prioritas diperlukan untuk dilakukan pengerukan sedimentasi, sehingga kami memohon kepada Kementerian DPPR, kemudian juga kepada BWS Bali Penida untuk gercep dan segera melakukan ekskavasi sedimentasi, terutama di Tukad Mati yang mengalir dari Pura Demak atau di kawasan Mahendradatta menuju Uma Dwi, menuju Seminyak, Legian, dan Kuta yang kondisinya over volume. Kemarin ketika hujan lebat, airnya meluap itu karena Tukad Mati sudah tidak sanggup menampung tumpahan air hujan yang begitu dahsyat gitu ya. Sehingga yang mendesak yang perlu dilakukan di Kabupaten Badung adalah demi menjaga citra destinasi, melakukan pengerukan sedimentasi Tukad Mati sepanjang 5 kilometer dari Trasrek Seminyak menuju Legian, kemudian menuju Plaza, kemudian menuju Muara Patasari di Long Storage Patasari, Kabupaten Badung. Tios nglaksanayang normalisasi tukad, patut kasarengin rasa eling krama ring sajeroning ngemit kabersihan, saha nenten ngutang lu ngawak tukade. Lianan punika, pemerintah patut tugas antuk ngamargiang uger-uger majeng sane mamurug tata ruang. Ekayana, Bali TV.